Цара дуьйцуш цхьа чӀогӀа хӀума ма дуй иза, и дийна ву бохуш. И дийна хилча, мелла а вероятность больше ю, что цо гӀо дан вогӀур ву иза аьлла. Кхузахь цхьа чӀогӀа интересно хӀума дуй хӀинца, и дийна ву бохуш. Суна делахь цхьа нахана гергахь дуьйцуш хир ду-кх аьлла, ну, убеждённо хилар гуш ду иза тӀаьхьа. Мы утверждаем, хотите верьте, хотите не верьте, далил и ду бохура цо. Цо АллахӀ Дала шайна луучо ийман дила, шайна луучо керстанал де, шена АллахӀ Дала шен цхьа а хьашт йоцуш хилар адамийн, цара ийман дилча, керстанал дилча, иза ду бохура, керста стаг ву, ойла, керста стаг ву, хьан цхьа а далил, доказательство ю, хӀунда аьлча хӀокху дуьнен чохь цхьа статистика ю любой хӀуманна дӀайоьдуш. И статистика муха ю? Долгожитель, самый чӀогӀа долгожитель мила ву олий, иза тӀехь болх беш болу нах ара а бовлий, хӀокху замангахь, хӀинца тӀаьххьаллера 100 шарахь, 200 шар чохь уггар дукха ваьхнарг мила ву? Дукха хьолахь японцаш хуьлуш бу, Японехь 126 шо долуш цхьа зуда ю. Самый чӀогӀа долгожитель ю аьлла. 118, 19 долуш цхьа стаг а ву. То есть самый чӀогӀа долгожитель ву уьш, хьажалахь. Иза цхьаъ ду. ШолгӀа хьаьжа, Дала гечдойла алахьама, кхара хьалакхоллур ву, Дала къайле цӀанйойла олу кхара цуьнан. Тайойла. ТӀаккха хьаьжа дуьнен чу валара, церан билгал дац, церан 1800, 1830. Цу юккъехь ву боху цара иза. 1800, 1830. Хьаьжа тахана 2024 шо ду. 194 шо ду хьаьжий тахана дуьнен чохь лелаш. Хьажалахь. И хилча, и долгожительш уже цара бинарш 100 совбевлларш, уьш меттахь бу, уьш лар тӀе лелалуш бац уьш. Ну, Дала пурба, конечно, Дала ницкъ белла, могушалла елла, 15 шо кхаьчча жима стаг санна лелаш ву ала, дӀадерзор ду иза-м. И 194 шо а ду цуьнан, лелаш ву боху и дуьнен чохь. И самый хаза дерг хӀун ду? И лелаш валахьа, цхьаннен гуш вуй иза? Цхьаннен гиний иза? Хабар тоьхний шуьга? Шу тахана тӀех чӀогӀа хьашт ма дуй цуьнга, хӀунда аьлча Украинехь дерг жихӀад ду те, дац те, хьажий, фатва лохьара ахь. Я связи ваьлла хабар дӀатоха дуьйна, Украине нах ма ихайта ала, хьажий муьридаш хила нисло, оцу юккъе нисло, короче, уьш хӀаллак ма байта ала. То есть, и хьоьца связи волуш вацахьа, и хӀун боху ду? Получается, хьуна реза вац-кх иза. Тахана не то, что стагана тӀекхача. ХӀокхара сан логика юьйцуш ву со хӀинца. Адамана хӀокху дуьнен тӀехь любой стагана тӀекхача йиш юй кхера тахана. Цара шайн личный кема а дохуьйтий, любой меттера, масалан, стаг хьавалокх цара. Жан-Клод Ван Дам вало, хьуна дина, Майк Тайсон вало, вежа-вега вало, чисто до шайн. Хьаьжа, то есть лелаш хилар хаа хууш дуьйцуш ма дуй иза. Хьоьца цхьа зӀе хӀунда яц, хьоьца яцахьа, и реза волуш хӀокху дуьнен тӀехь муьридаш биссина бац цунна. Кхетий хьо? То есть хьашт ма буй цуьнга тахана, тахана санна цуьнга цкъа оццул чӀогӀа хьашт хир дац-кх адам. Бала ма буй тахана тӀебеана, умматан, хьажий муьридашна тӀебеана, тӀемаш бу, кхидерг ду, цхьа дагабовла, хӀума ала, уггар чӀогӀа хьашт йолуш ву, уггар чӀогӀа хьашт йолчу хьо дӀа а тесна лелаш хилар, иза цхьанне а агӀор нийса дац иза.